Men, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay pimanaw mo't ni Kwarog. Kano ba nga ta na subangpay? No ada ni Kwarog, Ay. kaslawan patag naken ka. Da. Ang nuawan, sa pulam mat. Apay nga awan patag na ako naman. Isupay nga ron ti chip tanod ko. Ita, taawan man ni Kwarog, asin hungay timang sandikan kwa na. Eh, hindi ko maparibado ng magpilpilay. Adumat di ta timabalain. Hanggang apay ngamin ani pari badong tidagos amalagip munok kwa. Ay kumparik nga ron. Saan ngamin akinom pariyan ti panagpili iti ag-survey. No di kat jay makabaal. Kas jay! Ay Talia, mangyawat ka man di ta kapikan asukar. Ay, sige, ita, mga laak, nana. Agawaam, tanda ngamin papananmikin ni Badungkaw. Ato yan, nana. Inkargak iti silupin. Ay, agyaman akdalya, inakaon. Nana, tay bayad mo ngay. Ay, kwa, agbayad akto no, ada kwarta. Pimanaw ka matlatan. Amuyo adyak agpapautang. Isu nga rod asaan ko ngayon palista, tabayadak tumulang. Uray saan mo nga ilista, tabayadak tao. Ay, anyamot tanday di abakot. Ay, naglaing iti kalukwan. Inton maminsan, saan kon nga ikan, no awan ipakita na akwarta na. Gumatangak man iti kapikan asukar. Utang ka di, wano cash, kapitana. Gumatangak kunakmet. Saan nga umutang? Saan ka de? Ay, pasensya ka, nana. Ni nga minanatuyang itay kat. Na may saan na. Ah, Ay, kasta ka de? imay itay. Kunana nga ikakano iti kapi kan asukar. Idi nyawat ko. Pimanaw mo ten. Nagyaman. Sa dinadaras na ti pimanaw. Ay, siningir mo kuma. Taamangan no nalipatan na lang nga inted ti bayad na. Singsingirak nga rod. Ngam imbaga na abayadan nanto ka no. Inton adakwarta na. Nagdardarasa na pimanaw. Ay, sus. Talaga amin ay saan na ka. Balasang Mamuda ka di, Auntie Toyang. Ha? Nay, asino ka aya? Jakmat malagip no asino ka? Sak ni Shano, Ante. Nanang ko ni Shanang. Ha? Ay, wag! Ay! Nagbasit ka pa'y mga may idinaudi nakita ka. Ita, dakdakkel ka ngam siya. Nagkita kat kaslasaan kayo, matadi makkalantay. Ha? Basit kayo pa'y lang, mat. Ay, unkayam. Kumusta ngay mo ni Kapaid ananang mau? Aday di balay mi, Ante. Isu api mana makijay. Taka na yun nakapagpupudutan. Itian niya aga po apagpupudutan na ka. Jak man mo, Auntie Toyang. Mangrugi sigurun angag ka ba? Asino daw dyan pinastrik mo? Malagip mo pa'y ni Kapidwak asyanang. Dyan ka di nagpig sa ti katawa na. Na, tatipay pa nagkatawa na ti malagip na. Magpay sumay. Uray saan una makakatkatawa. Kit kunam no bumtak abul kan ti panagkatawa na. Nalabas ka mo. Unay katakas labumtak a bulkanon. Imbaga, no saan nga birok na ita itinaima sa sidain na. Numangan. Damat nakitak a lalaki iji arubayan da marituyang. Na, kit, apay kumano adda? Sa nga ilidan samot. Taagkap-kapimot iji arwar. Adata sana anak katugaw iti arubayan da. Ay itay man pa'y nga da sa nga ilid na paribadong. Win garod. Manmanaw nga adda umay akabagyanda. Adayo nga men ti ayan dagiti kakabagyanda. Ay kit na sayat mo. Ta nakalagi. Nga bimisita day ta akabagyan. Pagsaksak duan nyo ka di anggal. Tasak man ti mapansumak daw. Anya, kabailam ti sumak daw. Unang kay. Apenas daw kayo. Asiwak ati dua adadak kilala tati mantika. Alaman nga raw,
Takimaro man ti sakit ti sakak. Nabless nga may ni day. Isuan na lamukan kit nagsakay. Kasta ka di, Uncle. Sige nga raw. Ang ayan nga, iti pagsaksak-duan niyo. Surutem lang day tanalayang adalan nga agturong di tawahig. At na makita masalulog. Iti igid ti wahig. Sa lulaw, kunayo, Uncle. Di itayak latan tilata ijay, Uncle. Tuya, nagmayat magayam no adda ka anakan na sumarungkar. Pag ko na amag, itaman pa'y. Napan nga min si Macdo ni siya no iiway. Ay, nagmayaten ti adda kaanakan na. Kaslamo la ni Kwarog a kaanakan ni Kapitan makatulong mo't kadakwada. Tapno saan na pumanaw dito'y kabildatan. Isa pulan ta iti balasan. Asino kumamot nga Kitaddan tulad ta Basta, isa pulan ta. Tapno dito'y ton kabildatan nga agyan. Sandan nga umadayaw ka na tayo. Ada na patag nga ibagakan ka, Maribanang. Imbag ta imay ka dito Tersina. Nay, anya ka di day ta nga ibagam, Mare. Mabalin ka di nga agabalayan ta. Na, agabalayan. Kasano ko mga agabalayan ta, kat agpadat ang awanan iti anak tawan mo't asawam. Wan, awan nga agpaiso anak mo, awan mo't anak ko, ngam, adama kakaanakan ta. Ni Kwarog tidakdakamatem? Asino nga'y mat ti kaanakam? Ni Dalia, ada iji kusina, aglulutaw. Ay mayat nagagat gayam day ta kaanakam, Maray. Nanabanang, saan ka di Chief Tano di kun kunayo Akwarog? Awen, kaanakan ni Inteng. Ang ada na panan na. Iti simmang putak di ti kabildatan. Nangagkula ang tinagan na, ngamjak pa'y nakita. Ay, sumangpet tulat ta, balasang ko. Makitam to. Nanatuyang, bayadam di utang mo. Idi inyawat ko di asukar kan kape ako ng mga gatangam. Pimanaw kamot adagusan. Ay, si Kadalya, saan ka man abumalbalaot iti saritaan ti babakag. Na, Importante ti saritaan man. di utang yaw ko na, bayadan yaw. Sabali ti sungsungbat yaw. Saan aday ta utang ti tupi ko ita? Bayadak tumula ang kaday. Danag mo na ya. Awan pa'y maribo a bayadak. Kanon tupay, nanatuyang. Ay, talaga saan kayon apautangan? Inteng, adda na ibaga kanyak ni Marikuanang. Anya day ta. Umnumot lang uno saan. Aga-abalayan tayo kano. Ha? Abalayan! Ay, saan nga umno ti lawlawatan na? Asino ko mga ti pag-asawain tayo? Jay kano kaanakan na kan ni Kwarog. Oh! Imbag ano kayat mat ni Kwarog? Imbag no kayat mat ti kaanakan na ni Kwarog? Day agnagan iti Dalia. Ay, day tangarot ti imbagak kan ni Marikuanang. Samay sa masapul makilatis ko day taataaw. Amagan mat no saan anasaya ati ugali na. Maribanang, maalukoy mo nga ta ni Kwarog. Tapno agasawa dan iti kaanak kak ani Dalia. Ay, alo kuyak pa'y Awampay mati husto asungbat na. Ay, nagmayat kat nga tan no aga-abalayan tayo, Maray. Ay kat mayat talaga Ay nasing-singad tumanan ti panagkakadwa tayo. Taagabalayan tanto, Mare. Won, Maray. Naku magumatang itibir ngayon naman mi kiniulitag. Dita asidag ti barangay haul. Adda Tersina dita. Napintas tay balasang agbambantay dyan tay. Wan, ngam kasurun ka. Pasan ngagpautang. No saan la ko mga adayo ti istor dita daya. Kat saan adita ti pagkatanga. Inak nga ro din nante.
Igatangang ka iti soft drinks. Tabir kada kami kinianggal. Alang nga round, ingkad. Natagayam nagpintas kaglaklako dito eh. Yung maglakit din, ta dito'y tinangibaunan ni Auntie Toya nga paggatangak. Si kakaditi ka anakan ni Nana Toyang? Oen, Anya kaditi gatanga, manong? mabalin ka di pa iti makisarsaritakin ka adi nga napintas. Oh, sige Awan mo't dakes na, manong. Nakitak ti kaanakan ni Marituyang dita tersena ni Marikwanag. Seryoso damot nga agsarsarita kan ni Dalia. Ang mga no arman na matan jay kaanakan ni Marikwanang. Ha? Madi Kat no ni kwarog kumatikunak ang mangaram kan ni Dalia. Tapno agabalayan kaminto kan ni Marikwanag. Apay, kaya't nangatamo ni Kwaraw. Napintas mo't ni Dalia. Akas mo't iti kapintas ni Violet. Unay ka nga minanda Kwaraw kan Violet. Tadi dapat la ka agasawa. Ag close friend dala ang kanungarod. Iso anarigat no pilitin tayo idang agasawa. Taamangan no parikot to, ti pagbanagan na. Ay siya naw, mga sawa ka man kide, dito'y kabildatan. Awan dakas na, no kurso na daklakit iti babae. Ay kit agarum ka ngamin Una, basta kahit ko lakit iti babae nga armag, ante. Iso nga rod na padasam ti agarum ka anakan. Iti kasta, makaasawa ka dito'y kabildatan. Padasak man nga arman ni Dalia. Asino Adalia? Jagbambantay iti store. Jay ka anakan ni Marikwanang. Unante. Awan la ka din ti sabali a makitam nga armam. Ay jak kayat day jay, mangsapul kay ti sabalay. Ada ka ti gatanga? No mabalin la kumagatangan day tapuso, mading. Saan ala ko ti pusok, manong? Kasano kumagatangam ti pusok? Kasla nagbalin na nasip nga tilubong ko, manipod nakita ka. Tawanan ti makita ka sa bali. No di si kalaeng, Dalia. Anya ti kayat mo asawan? Imposible mo tay taawan makita masabalin. Apay, saan mo makita dagiti kabalay mo? Ti kayat ko asawan. Awan makita kapag datunan asabali, no di si kalaeng. Matayak lakit di no paayan nak. Ay, mas kayat ko pa'y ni Kwarog ang amsika. Ha? Awan sumgar adot-dot ko kan ka. Ya! Nay, agin ensayo ka mo. May saka ka di akaratista? Wananti. Nainsulto ak itimbagan ni Dalia. Akay kayat na kanon ni Chip Tanod Kwarog nga miti siya. Anya nga iti planum ita. Isaganak dayjay at Chip Tanod. Tagduelo kami. Numabak ko. Syakton ti Chip Tanod ditoy. Mabalin ayamot nga agtanod dito ti saan a residentay. No sana mabalin. Pagbalin apan chimbag dayjay akwarog. Ay saan ka nga agar-aramay? Sigurado adi na ka mapakawan ni Kapitan nudang ram ti kaanakan na. Nasakit tinakam ni Shano. Idi imbagan ni Dalia amas kay kayat na ni Kwarog ngam iso. Nga awan kanot sumgar adut-dut na kenkwana. Ay nasaya at no pinaay na ni siya now. Tapno ni Kwarog ti mga sawa ka ni Dalia. Ang karatista kanu matjay kaanakan ni Marituyang. Kuna na aparmakan na ni Kwarog. Tapno iso kanu ti sumukat at Chiptanod. Ay sana limpyo ti kasta panagpampanunaw. Ibaga kada Marituyang tapagawid din. Riribok la ti patao din day ta akaanakan da. Win ay narigatain. Ang mga no agparikot da Marituyang iti dayjay akaanakanda. Kat si kamot laang ti kamanganda. Sigurado Iso na say-sayaan. No pagawid din dan day akaanakan da. Tapno awanan ti parikot. Win nga rod Ang kaano aya asumangpet ni Kwarog. Tatulagan tayon ti kalaysada ken ni Dalia. Ay na namanang.
Saan arumbang nga itulag ti may sa tao? Isuda ti makamong agpili, ta isuda ti makiasawa ken mga asawa. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti Sabalipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Step Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawen. May sapay asagot kada kayo, MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.